21. 08. 08. 87. Nomor a kini ko pakai 87, guys. Halo, assalamualaikum, Bos. Ada yang bisa dibanting? Eh, dibantu, Bos. Salah, Pak Bos. Ado, Bos. Kambiang. Oh, jawi. Kecek kambiang tadi tu. Jawi untuak a di Bos ko? Untuak ditaranakan atau untuak kurban? Oh, kalau untuak ditaranakan jan, Bos. Makannyo ko agak pustek ko, agak ilit. Ah, untuak kurban masuak tu. Ah, nan gadang nan kenek di Bos? Nan kenek ado, nan gadang ado lo. Ah, kalau nan kenek, makannyo bubua. Ah, nan gadang makannyo nasi ramas. Ah, yang ma di Bos? Yang makan rumpuik. Eh, kama ka dicari tu? Ah, di lah beko cari. Cuman kalau sasak ko hargo agak tinggi saketek, Bos, pado biaso. Urang bacigabuik kini. Ah, di, di, di. Ah, beko kaban, Bos. Ah, assalamualaikum. Weh, piti masuak mah. Tapi kama lah dicari jawi kan? Aduh. Ah, nan jaleh lah piti masuak ko, kito gas dulu. Kito cari dulu. Kito, ah, di Yuang Polong ado ko mah. Awak cari si Yuang Polong ko lo. Malah jawi. Ah, aduh dah. Sialah di tangah sawah ko. Ado lo, nan jaleh kito turuik lo. Iko sawah baru sudah disabik, ado-ado je nan ka mamunahan. Pambatang payah manaiaknyo. Iyolah punyo jawi. Biasolah jawi tu. Oh, jinak lo, eh. Pelan, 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 pelan. Pindah, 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 pindah. Ah, kamari, kamari, kamari. Kamari. Dah. Ah. Eh, manih kiro, eh, mah. Ah, apo? Awak mancari Yuang Polong, ah. Ah, tu? Ndak usah sobok, eh, lah. Ah. Pino, ah, eh, manih jo lah. Ah. Gagah jawi ko? Gagah jawi mah. Oh. Baru, balapeh ko? Eh, ma pancangan mah. Balapeh wak ladang ko. Indak, maksudnyo ko ka bajua, bia bali ah. Weh, alah, kok lai katuju dek ang, salah, eh? Katuju bana nyo. Awak sadang baguno dah, dah kini ko mah. Ah, dia nyo. Ah, salah itu. Jadi den ndak cialah nak kamu mau uik di den tu dah. Ah, bara kepeng ko? Ayo, ang kan pandai, ang kan lah biaso bali jawi. Ang tasi aje lah. Iko sagadang. Cocok arago angkek barang. Ndak cocok arago tingga barang ko. Alai, payah nah tu doh. Iyo. Ah, 10 lagi pitih ko. 10 yo. Indak takanai nah awak dek tu. Ma lo ka takanai, Manit. Ko bara lo, eh. Kini agak pustek ah. Ah, pareso lah dulu, beko, ah, eboh. Indak. Paniang. Awak kalau jo manih, eh, apo jo lah, picayo jo. Kalau katuju dek ang, sanang ati ang mambali, ah, den sanang lo manimo. Katu je nyo. Iyo, ko lah katuju dah, ka ma, ndak paralu pareso lai ko dah. Ayo, paham je lah lai. Makannyo lai rancak ko? Picayo je lah, Yuang. Kalau lai manangkuik je rancak dah. Sabananyo ko? Caliak nah. Wah. Kalau tatilantang, itu lah mati barang. Oh. Ko manangkuik dah ko. Tu. Ado-ado, eh, jaleh dah tu yo. Nampak dah tu. Ah, deh, deh, deh. Cocok barang, agiah tando, eh. Ka mambawa ko, ah, salasai tu mah. Ah, deh, deh. Transfer? Yo. Ni ado nomor rekening tu. Ah, bara nomor rekening, eh, mani? Lah. Yo. Ah, masuak nomor itu, ah. Yo, bara nomor, eh? 21. 21. 08. 08. 87, ah. 87, ah? Yo. Nomor a kini ko pakai 87, ah, guys. Ko nak nomor yang pakai kirim malam tu, toh? Wah, ang tantah aja. Ang tulih je tu, tu kalua namo urang tu mah. Tambah duo balakang, eh. Tambah duo balakang, eh? Iyo. Pakai tambah ke, eh? Iyo. Nak model rumah makan, rumah batu tambuang, kan? Iyo. Awak kan itu lo. Iko nomor rekening hoki ko. Ah, lah, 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 transfer. Apo kata? tu liek lo. Tapi 1 juta tapi. Lah 100 juta. Ya. Eh, pucuak dicinto. Ayo bana kecek urang eh. Di nan takapik na barang ko lapangan ko mah. Iyo ah. Jadi mane? Ayo, ya. Aden kalau takah ko jo taruih nasib ko iyolah antahlah konyo. Ah, cuman jawi ko beko sore japuiknyo. Ah, salah ai. Salasai barang ko japuik lah. Nah, awak ang manjapuik jawi, ah, tolong, kalau ndak ado den mintak den nak ko. Ado ka karak ko tu mairik jawi ko awek tu mah. Oh, ade. Mintak je kai? Eh, keceknyo kai, jawi lah den bali je. Ah, tu beko urusan ang ko tu lai. Ah, lah. Lah, lah. Urusan ang beko tu ah. Ya, awak baliak lah. Kalau ndak sobok lah, iyo ah. Ya. Ya, urusan ang tu ya. Ya. Awak jaleh masak jawi kami ni. Jawi antah jawi sia, tantu awak dah. Jaleh. Iko ko pambatang awak cayia diasak dek awak ko. Ado-ado juo magiah kepeng ni, indak-indak je. Jaleh lagi kai rayo haji ko. Pambali kunik si padeh lagi ko abih kepeng ko mah. Nah, razaki ko ka tangah sawah, diantan urang kepeng, ayo bara-bara. Lah ka cayia paja ko konyo. Jawi sancak ko murah dijua. Kama ado jawi sancak ko murah tadi tu. Nah, amuah je dikicuah manih ko yo. Awak pura-pura paniang, ah. Alah, lah, jawi, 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 pulang lah. Oi. Tarik jawi den. Jawi uda ba carito ko? Tu jawi sia dah ko? Ko lah bali tadi ko. Ka sia ang bali namo eh. Ka Manih? Manih ma, ado nak kenal Manih-Manih ma. Ado nan putiah-putiah ambuik tu mah. Kunci bawik eh. Manih Uban tu. Ya. Ma kenal sampai bakas apo ni ndak samo ado. Den jaleh, iyolah, sampai ni kan mantah. Den, ko jawi den. Jan, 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 jan. Ko lah bali ko? Ka sia ang bali, jawi-jawi den ka den ang bali neh. Manga ka awak ang bali, bakas apo je den sampai ndak doh. Alah, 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 lagi pitih eh. Ndak tahu den tu doh, tu urusan samo tu. Tu ba caro ko? Ko jawi den ang tinggaan. Jan buek lo, batele karajo ang asa maambiak jawi urang je. Di ma lo dapek jawi surang tu? Ado nan punyo ang bali ka urang. Hebat bana ang tu. Dak, kok wai gigitnyo ko? Manga ka gigit ang? Jawi tu. Ambiak-ambiak jawi den sumbarang adang. Ah, den, den. Tele je. Ah, talinteh tali urang tu, ah. Ha, ha. Iko lah bali ko. Ado ang bali, mintak tiang dia liak. Jawi-jawi den ang bali sumbarang adang. Iko lah bali. Ah, jangan kecek yang payah kena. Urang kampuang, saya urang kampuang ah. Urang kampuang, saya urang kampuang ah. Siapa yang maliang?